Tini srang salo haino hai Rajakhor Agulini kiphil phuru Borjung Nagar Network Office ni lahar bwskango TR01J0638 Maruti Suzuki malkhungno TR01YA0625 Bolero malkhung ongklok tei phai thutai rw phaikha. Koktwmani bisingtwi sai manmani, o Bolero malkhung chaloknai driver phekjaknai manwi chajakni bagwi o patimung patinani nangkha hwnwi sakha Maruti Suzuki chaloknaini driver. Chwng Agartala ni phai tongmani, phai tongmani hingke chini gari tong slow. Hingke bo haino ukulukhe bari phaikha, bari mani pore hingke narmaliya yang side o awda thanga bo. Acha, nono je malkhung phai thutai phainani number rok norok sawi je man? Sai mano. Sadi khe kisa. O number hingke Scorpio TR01AY0625. Chwng tamo khainai, chini wrong kwrwi chwng tamo khainai ba. Hingke norok tabuk biyang ni phai bo jaga thangna nai tongmani? Chwng Agartala ni phai o bo thanai. Sanai kasu khainai. Ke khainai tamo tamo yang naisa. Acha, nini sinimung rwgra de. Ha? Nini sinimung. Ani Uttam Dharma. Bara bara. Hambai.